Hey, senior. Apa kabar, bencong? Nah, ini dia. Kalian tahu gak kerjaan kalian? Belum tahu. Udah diceritain belum sama Haji Babas, bos Haji Babas? Kerjaan apa sih emangnya? Ih, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu. Eh, kagak tahu ya, Cek. Jambu segala. Tiga. Belum, belum, belum. Belum setan. Buka baju. Mana buka? Buka aja. Aduh. Minyak, minyak. Jember. Keluarganya udah tahu apa belum? Belum. Ya kasih tahu dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji Supri. Iya. Wajar, Bapak. Ngabas ini. Iya, saya tadi mau ngomongin ayah mama. Ribet, Cak. Keluarganya udah tahu apa belum? Belum. Belum. Ya kasih tahu dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji Supri. Iya. Wajar, Bapak. Ngabas ini. Iya. Iya, saya tadi mau ngomongin ayah mama. Ribet kan dia. Ribet. Saya tadi Mau ngelongokin ayah mama. Ya santai. Ngomongnya santai. Tadi tuh belum diapa-apain udah kabur. Pak Haji. Saya tadi ketemu Haji Mama di situ. Mama. Hati-hati ya. Lah, ilah. Ya ampun. Saya mau ke rumah. Aduh, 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 jangan ditarik, aduh, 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 Nanti bawa aku tempeleng lu. aduh, jangan ditarik. Tempeleng lu bawel banget. Ah, teman. Wah, Abdurrahman. Enggak, aduh, Rahman. Ban, tolong ban, sendal gua ban. Datang-datang ngambil pisang goreng terus pergi lagi. Tapi kita kerja. Anjing. 3.000. Ya kagak cukup ini mah. Ente kan habis gajian. Ya nanti mah kalau misalnya udah jadi mantep atau jadi bagaimana kayak pokoknya. Siap. Nanti kalau saya udah bisa, baru saya Sambil noleh. Kan gua Noleh ke sini. Oh iya, oh. Aduh. Gua pada sakit ini gara-gara Haji Baba suwe banget dah. Sambil noleh. Sini, Oh iya. Oh iya. Aduh, gara-gara Haji Babas gua jadi begini. Brengsek buat Haji Babas. Aduh. Oh iya. Sambil noleh. Oh iya. Heeh. Ya, Oke. kepala kambing ini ya. Sialan lu. 2, 1, main. Lah dikit amat kak, 3.000. Ente kan habis Nanti kalau gajian. misalnya ini saya balikin lagi dah sama Ada biayanya 100.000. Buset, mahal amat. Ya, pengen Ada mau 3.000-nya. Saya pegang dah 3.000. Sisanya gampang. Lah dikit Belakangan. amat, dikit amat. Tadi tadi beradu. Oh. Nunggu dia nanya. Oh iya. Beradu. Jadi ngomongnya beradu. Gua nggak dikasih waktu pisan lu mah. Iya, ngomongnya ganti-gantian. 3, 2, 1, main. Loh, pada bertiga. Lawan gua. Ya udah, sekarang kita belajar. Ayo. Ayo, belajar sini yuk. Enggak apa-apa lanjut malah udah ngempet. Udah. Udah deh, di situ dah. Belajar silat. Ya, belajar. Ya udahlah, saya kantongin dah 3.000. Cet, lu ngapain, Cet? Jangan nanya gua. Sah. Kan biar galak. 2, play. Alah. Alah. Aduh. Gua lawan dulu apa ilmu gua nih. Ngomong lagi, ngomong lagi. Lu mencak dulu. Ya tadi tapi bangunin, bangunin. Lu bangunin nak. Lu pegang tapi bangunin. Rebah dulu itu. Ya, lamaan. Anjing lu. Indah bener nih pemandangan. Kalau begini nyaman. Pulang. Pemandangan. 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 Kok pemandangan? Pemandangan emang bukan permandangan. Pemandangan ya? Iya. Kan? Mandang. Begini, Pak Haji. Ya. Lu jangan nepok dia. Bye. Cek, ini udah jam segini kok. Dua, satu, play. Kakak. Tiga, dua, satu, main. Jadi ini serius mau pada kerja? Ya iya, serius. Oh, kalau mau pada Tiga, dua, satu, main. Main. Ya. Karena gua lupa. Sini kamu. Kamu ini sudah dikasih jadi laki-laki, malah pilih jadi waria. Bagaimana sih kamu? Sekarang kamu saya hukum. Langsung seperti ini. Kerja mah. Kata, kata. Gini dah. Gini dah. Ngobrolnya jangan berdiri terus. Gini aja gini. Sini. Lo mau gini ngobrolnya. Bangun, bangun, bangun. Kan banguninnya jongkok pasti. Iya. Bangun, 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 Oh, bangun. jongkok dulu ya. Iya. Kamu jangan lari. Kamu jangan lari.